Arigato. Iyo, les baso Japang, cek kakek. Ya, tapi les baso Japang kini. Tantu baso Japang, kakek. Lagi bara ari gua. Alun juo ado kaba dari si Aisyah. Kek, ka les baso Jepang, besok cepat nyo, on time besok, on time. Lagi bara ari gua. Lah sudah lo mandian kabau. Ha, lah sudah lo mandian rumpuik. Eh, rumpuik ndak mandian yo. Ha. Hai. Arigato. Iyo, les baso Japang, cek kakek. Ya, tapi les baso Japang kini. Tantu baso Japang, kakek. Iya, iya. Konnichiwa. Konbanwa. Hai. Iyo, kakek ka pai leh. Lah. Ha, nanti situ mah. Ya. Jadi. Lah mati. Lah matian. Lah. Ko handphone kakek iduik lah. Hai. Lah saha kakak. Lah. Eh, lai, lai di rumah. Hai, konbanwa. Alah. Ambo mukasuik ati ko ka maaja baso Japang. Nah, jadi, cuman ado saketek nan ka ambo carito. Ko iduik ko dek sadang bababan bana, bawe tak ado, pitih tak ado. Jadi curhat ambo saketek. Malaki awak baso Japang, eh. Ya. Eh, baliak lah ambo duduak dah. Agak sipi, bako mati, bako labuak, bako mati sakali. Macam itu duduak. Pokoknyo lah nak mati dah. Mukasuiknyo datang kamari, nak curhat baban iduik dek borek nan, eh. Kok padi ndak ado pulang, banyak abih di masjid, borek tak ado, yo jua awak ka makan. Ah, neh. Kok lai manyabik, utang abih di masjid. Nah, baso Japang nan ka ambo ajai. Lah bara taun ambo ajai ibuk baso Japang, namun ibuk tatap baso Minang. Ah, sabana nan tarjadi. Ha, yo, koi kan, habo tak? Habo koi kan, hana kata. Hak kusi dah, habo tak kau bagi tak ado. Woi, koi, koi, sini bukan lampiak hari tak makan. Saya mau koi, sini bau kita. So, koi, sini, habo tak ado, kau mati je lah. Akan payah mau jadi. Jadi, 16 jo kapalo buak bana pulo ibuk. Kok dapek iyo pandai lah ibuk baso Japang, ndak lai. Ha, baa caro lai tu aku ngecek. Salaku anak ketek, anak sagalo, salaku urang gaek. Anak buah kan bekas urang gilo ko buah. Ha, cuman baa lah. Ha, ka mangono, baa ka mangoto ni, tu. Ndak ka dapek dek awak tu carito sado dek bapu tu. Kan sakik bana awak ka carito bana sado dek tu. Untuah bana untuah sago ndak ka dapek dek awak tadi. Jadi, solusi iduik ambo ko ndak ado. Tu yang ka ambo curhat ka ibuk ko. Lai ado ibuk boreh gak satangah cupak tu ko di utang ibuk. Salam jo awak tu, kalau ado boreh, boreh nyo awak. Ha, basalam jo awak tu. Itu lah, Buk, permisi, Buk, dulu, Buk, yo. Ha, Buk, banyak ambo kecek, banyak salah. Ha, jajo urang caliak ambo. Lah, Buk, permisi dulu, Buk, yo. Yo. Yo, di dada-dada ni, awak ndak boreh, diutangi awak tu. Diutangi awak boreh, jak satangah cupak, jak. Rasonyo ngecek jo patuang.